Hai guys, welcome to channel aku lagi saya Eloise. Hari ini kita membahas slime. Oke, langsung aja kita ke bahan-bahannya. Let's get started. Slime activator atau borax solution, tapi aku di sini pakai yang gold, cuman ini isinya slime activator, tapi aku udah bikin juga sih di sini. Oke, lalu ada tisu, ada lem final, rekomen pakai merek final ya. Sabun, aku pakai sabun Biore Lefboy. Aku sengaja pakai tutup lempo final untuk nanti taruh lempo finalnya di sini. Air, ada wadah dan pengaduk. Langsung aja, let's get started untuk membuatnya. Pertama kalian siapkan wadah dan kalian tuangkan airnya sedikit. Lalu kita masukkan tisunya sedikit-sedikit dulu aja. Nah, lalu aduk. Jika masih kurang atau dia belum itu, tambahkan lagi ya. Banyak kan? Apa-apa. Aduk aja ya sampai dia itu tidak menyatu ya. Nah, seperti ini. Lalu kalian tambahkan lempo finalnya. Ini aku udah siapin air juga di sini sedikit karena ini takaran juga sama dengan air. Fokus. Fokus. Ayo. Kita masukkan lempo finalnya ke sini. Segini, lalu kita aduk dulu. Setelah kita aduk, kita masukkan dan aduk. Bisa tar itu buat kita war. Nah, aduk. Kakak undang juga. Kakak juga undang. Nah, aduk aja sampai dia merata ya. Pokoknya merata. Dan kita taruh lagi karena ini kurang. Maaf kalau berisik. Aduk. Ini kayaknya ininya tadi kena sendiri jadinya gitu. Nah, sampai dia kayak menjadi bubur-bubur gitu seperti ini, kita tambahkan sabunnya sedikit, 1 kali dulu. Satu kali ini. Aduh, bentar ya guys, maaf. Terus lalu aduk lagi ya. Nah, ini tadi kayaknya ini emang udah cukup sampai dia menggumpal sedikit menggumpal. Dan ini hasilnya. Dan kita tambahkan slime activator ya, lupa slime activatornya. Nggak apa-apa deh. Aduk sampai ia jadi slime ya. Tuh aja kan. Sampai dia jadi ya, jadi slime. Kalian bisa menambahin pewarna juga nggak apa-apa. Oh ya guys, aku lupa aku lupa dengan satu hal tentang slime dari tisu ini. Kalau dia ditambahkan dengan sabun, maka dia harus ini ditambahkan lagi dengan lempo finalnya. Maaf banget, jadi ya guys, maaf. Ada kerusakan sedikit lah. Aduk sampai ia menggumpal seperti ini. Tandanya kalau ditambahin sabun ini lempo finalnya, berarti dia ini namanya ya kekurangan lempo final dan jadi begini. Gak apa-apa kok, bahannya bagus jadi ngembang. Nah, ini tuh berarti ini tinggal dia membersihin wadahnya, tapi aku nggak usah deh kayaknya.
Oke, dan ini ya, dan ini hasilnya cakep kan? Cuman ini sebenarnya belum final tekstur banget, dan ini patah-patah, gak apa-apa kan guys? Cuman ininya ini kenceng ya guys. Semua bahan-bahannya itu aku 100% ya menggunakan merek itu, dan rekomen yang lemnya itu pakai lem Povina ya, pakai itu ya. Oh ya, jangan lupa ya untuk di like, comment, and subscribe. Bye. Juga kalau maaf kalau ini rekamannya nggak fokus-fokus gitu-gitu mulu. Oke, thanks for watching.